Ya kawan-kawan, kita sekarang baru sampai di kebun atuk yang terletak di Telipuk, lebih kurang dalam 1 jam perjalanan daripada Kota Kinabalu. Dia ada outskirt sikit, tapi dengan adanya GPS ataupun Google Direction, kita senang untuk mencarilah. Inilah first time pula. Inilah pertama kali Knowledge Midge datang di sini untuk melihat apakah awak yang ada di dalam dan apakah ini fasiliti yang ada lah. Tapi nama saja pun sudah menjadi tarikan. Jom kita lihat apakah yang ada di dalam sana. Ya kawan-kawan, kita sekarang berada di kebun atuk di Telipuk. Inilah pertama kali Knowledge Midge melawat di tempat ini. Pada masa itu Knowledge Midge melihat Gundahing Tam Yokong melawat tempat ini. Agak jauh juga, dalam 1 jam dari KK. Boleh bagaimanapun, inilah pertama kali, belum lagi discover tempat ini. Dan kita sekarang sedang menuju di atas bukit ini. Boleh juga naik kereta, tapi exercise jalan dulu sambil bakar lemak. Dan Knowledge Midge pun tidak tahu apa yang ada di atas. Since dia kena panggil kebun atuk, mungkin adalah tumbuh-tumbuhan, tanam-tanaman, buah-buahan mungkin. Jadi kita akan berjumpa dengan Tuan Tom, pemilik tempat ini, untuk kita berkenalan dan mungkin boleh mempromosikan tempat ini sebagai salah satu tempat destinasi weekend getaway. Hai, mampus juga. Memang luas tempat ini ya. Jadi jom kita ke depan. Ya kawan-kawan, apa yang kita boleh alami di sini ataupun experience di sini adalah puluhan rumah-rumah madu kelulut ini, dan mungkin kita boleh merasai ataupun menyedut madu yang ada di rumah-rumah ini secara direct. Itu adalah salah satu aktiviti yang akan dilakukan di sini oleh pemilik kebun atuk ini, yaitu Sir Tom. Ya, dan di sini juga kita boleh lakukan aktiviti camping ya, camping di sini. Dan di depan itu merupakan satu tempat camping yang rumah-rumah itu kalau kita nampak di depan, boleh kita jadikan dia sebagai campsite. Dan di depan ini kita boleh buat unggun api ya. Malam-malam kita unggun api, relax, santai sambil aromatisik sedikit. Dan di sini tempat camping site ini memang sesuai lah untuk macam team building untuk 2-3 hari sambil menikmati keindahan alam, kicauan burung dan cuaca yang sejuk di atas bukit ini ya. Dan this is kebun atuk yang dimiliki oleh keluarga Tom lah ya. Dan apa yang membuatkan Knowledge Midge teruja di tempat ini adalah view yang ada di depan sana. Awal pagi bangun kita boleh exercise dan melihat atau mendengar kicauan burung sambil melihat keindahan bukit ataupun valley di sekeliling Telipuk ini. Memang cantik ya, apalagi dengan pokok-pokok besar yang mereka jaga tidak ditebang. Saya juga ataupun Knowledge Midge sangat menghargai insight ataupun komitmen daripada kebun atuk ini, kerana mereka menjaga nature ataupun pokok-pokok ini tidak ditebang, malahan dibiarkan hidup seperti ini agar ia memberikan satu pengajaran bahawa pentingnya menjaga nature kita untuk generasi muda alami ataupun experience quality yang ada seperti yang kita alami sekarang ini. Jadi bravo, thank you to kebun atuk kerana menjaga tempat ini dengan sebaiknya ya. Inilah pokok yang mungkin sudah menjangkau 80 tahun, mungkin ada 100 tahun yang telah dipelihara oleh kebun atuk ini ya. Jadi bravo, thank you to Mr. Tom kerana telah menyediakan tempat ini untuk kita alami ya. Jadi jangan kasih lama bagi sesiapa yang belum mengenali tempat ini. This is kebun atuk di Telipuk, dan ada signboard yang jalannya adalah jalan shortcut untuk ke Kulu itu ya. Dan ini dia valley, Telipuk Valley, yang Knowledge Midge katakan Telipuk Valley, yang kita boleh experience di atas bukit kebun atuk ini. Cantik ya, memang cantik. Sunset memang wow. Dan selain daripada itu, kebun atuk juga ada kebun-kebun tanam-tanaman sayuran-sayuran ya, yang mereka tanam tanpa menggunakan racun lah
So boleh dikatakan organik lah ya. So sangat sehat, dan bagi sesiapa yang ingin experience untuk menanam sayur-sayuran di sini, this is the place. Stay here 2 days 1 night, 3 days 2 night, dan bolehlah experience ataupun bersama-sama dengan pekerja kebun atuk ini menanam sayur ataupun memetik sayur di sini dan dimasak bersama-sama. Itu adalah salah satu aktiviti yang akan mereka jalankan supaya anda mendapat satu pengalaman kehidupan di kampung. Dan itulah merupakan salah satu pengalaman yang mahal bagi warga-warga kota yang tidak mempunyai area seperti ini ataupun kawasan seperti ini untuk dialami. Dan mungkin juga experience menjadi seorang pekebun di kebun atuk ini ya. Jadi jangan kasih lama, datanglah di sini, berhubunglah dengan Tuan Tom untuk stay di sini, bawalah keluarga. Kita bagi pendedahan ataupun exposure kepada anak-anak kita yang tidak pernah mengalami kehidupan di kampung ya. Dan di sini memang sangat luas tempat ini, dan nun di depan sana apa yang anda nampak itu adalah ubi kayu. Bagi sesiapa yang belum pernah memakan pucuk ubi kayu dimasak dengan santan dicampur dengan ikan masin, di sinilah anda boleh request kepada Tuan Tom untuk mungkin memasak sayur-sayuran ubi dari ubi kayu ini, pucuk ubi kayu ini ya. Memang sehat dan Masa Nalus Mitch membuat ataupun explain masakan ubi kayu ini, pucuk ubi kayu dicampur dengan ikan masin, memang terus terasa lapar lah. Jadi sekali lagi, marilah kita let's support our rural tourism, community tourism yang ada di Telepuk ini, di kebun atuk ini, agar kita dapat menjana ataupun to create job opportunity kepada penduduk-penduduk kampung untuk mendapat ataupun enhance the socio economy melalui pelancongan luar bandar ini. Dan thank you to Kebun Atuk, thank you to Mr. Tom, kerana usaha-usaha seperti ini amatlah dipuji, amatlah perlu dibantu dan perlu dari segi basic infrastructure dan juga untuk dipromosikan kepada penggiat pelancongan. Dan juga bagi sesiapa yang belum mengetahui tempat ini adalah di Telepuk dan harus anda lawati, kerana experience berada di sini walaupun dalam setengah jam, Nalus Mitch merasa sudah jatuh cinta dengan tempat ini. Ini adalah dragon fruit, ada banyak di sini. Mungkin jika anda datang di sana timing yang ngam, dragon fruit ini sudah ada hasil dia, ada buah dia, jadi anda boleh experience. Saya dipercayai bahawa dragon fruit ini kaya dengan nutrisi ya, dan mungkin anda boleh membantu menanam dragon fruit itu. Dan ini adalah mulberry. Dan kita tahu mulberry ini kalau di Kulu ya dibuat wine ya, dan di sini ada banyak mulberry ya. Dan pada masa Nalus Mitch melawat tempat ini, dia sudah masak. Ada juga Nalus Mitch try yang merah-merah sudah masak itu, dan memang sedap lah ya, apalagi kalau dia dibuat wine. Dan kalau di Kulu memang penanaman mulberry ini dia merupakan satu cottage industry yang memberi pendapatan kepada komuniti. Dia juga dikategorikan sebagai agrotourism. Dan di kebun atuk ini memang banyak mereka tanam. Jadi jika anda bernasib baik datang di sini musim buah mulberry ini masak, bolehlah anda experience memetik buah ini untuk mungkin mereka akan sajikan sebagai makanan kepada pelawat, ataupun anda boleh mungkin beli daripada mereka ya. Jadi plenty of quality time with family. Datanglah di farmstay, kategori farmstay ini ataupun di kebun atuk ini untuk anda experience the best of agrotourism yang ada di sini nih ya. Walaupun mereka baru juga try to integrate the types of tourism yang ada di sini, tetapi Nalus Mitch melihat potensi tempat ini amatlah besar ya. Ini dia mulberry sudah masak jadi kalau datang di sini jangan lupa datanglah di kebun ini. Dan ini adalah lada. Ada orang bilang ini kuaci orang kampung, tapi jangan silap, kuaci ini walaupun sedap membuka selera tapi sangat pedas, apalagi kalau lada yang ditanam di
di kebun seperti ini. Dan bagi Nalus Mitch yang penggemar lada, memang pedas lada ini ya. Memang padas betul dia bilang kan. Tetapi bagi Nalus Mitch, padas itulah yang membuka selera untuk makan sama ada tengah hari, makan malam. Dan kalau kita lihat di sini ada juga Nalus Mitch petik satu tadi dan terus gigitlah. Nalus Mitch memang suka makan lada, memang pedas lah, memang 100% panas ya telinga lah. Tapi this is how kehidupan di kampung dengan adanya sayur-sayuran seperti ini. Dan dengan adanya kebun ini, kita juga boleh tinggal di sini. Spend your time at least 2 days 1 night. Ataupun kalau lagi ramai untuk experience more of this place, maybe 3 hari 2 malam. Dan berhubunglah dengan pemilik dia, Mr. Tom di depan itu. Nanti Nalus Mitch akan letakkan number untuk dihubungi. Dan tempat yang selesa, memang walaupun dia bukan 5 star, 4 star, tetapi bagi Nalus Mitch memadai untuk kita experience farmstay ataupun integrated tourism yang ada di Kebun Atuk ini. Memang simple tetapi sudah memadai keselesaan dan value for money ya. Kita lihat saja ini tilam yang empuk, sedap untuk kita tidur lah. Colorful lah, colorful. Walaupun dia simple, tetapi untuk satu family di tempat ini sudah memadai. Mungkin dalam 7 orang ya. Ada lagi meja kecil di sana untuk santai-santai ya. Boleh buat kerja juga kalau mau. Dan cuma di sini line telepon tidak berapa bagus. Mungkin satu hari nanti akan di-upgrade oleh badan yang berkewajiban lah. Dan jika di bawah itu dia master bedroom pula, king dia punya tilam. Dan tapi di sini bolehlah untuk kanak-kanak santai di sini. Dia ada macam deck di atas lah. Dan apa yang Nalus Mitch katakan tadi, we want you to experience kampung lifestyle. Beginilah kehidupan Nalus Mitch dulu. Tidur saja begini bercampur dengan adik-beradik. Jadi inilah kita kena terapkan kehidupan kampung ini kepada generasi muda ini agar mereka dapat merasai bagaimana kehidupan kita dahulu ya. Dan ada yang Nalus Mitch teruja adalah rumah macam rumah apa dia panggil lah, tree house lah. Dan yang Nalus Mitch sangat teruja adalah desain yang dibuat oleh Mr. Tom adalah in between ataupun di tengah-tengah itu ada satu pokok besar ya yang hidup, di mana mereka juga mengamalkan sustainable tourism, di mana pokok-pokok yang mereka pokok-pokok yang besar jangan ditebang, biarkan dia hidup. Kan, jadi ini merupakan satu kawasan, boleh juga dikatakan kawasan education tourism yang sangat bagus. Karena kita nampak, kalau kamu nampak pokok yang besar tu sebelah kiri tu, wah dia sangat besar macam kayak balak lah kan. Dan itu adalah sangat tinggi dan sangat besar. Dan mereka build this house mengelilingi pokok inilah. Dan thank you to Kebun Atuk dan thank you to Mr. Tom kerana mengamalkan konsep cintailah alam untuk kita alami. Dan bagus untuk kita explain kepada generasi muda bahawa pentingnya menjaga alam sekitar. Dan di sini juga keselesaan itu akan dipastikan oleh keempukan tilam ataupun tempat tidur yang selesa lah ya. Dan kalau kita nampak sebentar lagi kita masuk di bilik dia. Satu saja bilik Nalus Mitch ambil video ini, sebab yang lain lebih kurang sama. Dan yang lain merupakan dia macam di deck atas tadi itu. Ini macam VIP sikit lah kan, dia macam hotel juga. Itulah bila Nalus Mitch masuk tadi, Nalus Mitch actually tanya kepada Tom, wah ini macam kategori hotel juga ni kan. Tapi memang bila datang di tempat ini, di tempat kebun Atuk ini, satu peace of mind anda akan dapatilah. Dan di atas ini adalah wet kitchen dia. Wet kitchen dia sangat besar. Semua lengkap
gas, ada fridge, ada mangkuk, pinggan, piring, semua adalah. Yang kita perlu bawa adalah benda atau bahan yang perlu dimasak. Jadi sangat selesa. Dan apa yang Mr. Tom masuk di sini, ini juga merupakan salah satu accommodation dia. Tapi ini dia macam boleh memuatkan dalam 5-6 orang lah. Ya, dan dia attach dengan kitchen. Bagi siapa yang ada keluarga kecil, untuk experience nature di sini bolehlah menyewa tempat ini. Ini dalam 180 kalau tidak silap satu malam. Ya, dia dilengkapi dengan dapur bagi yang mereka ingin menyambut hari jadi, menyambut mungkin full moon dalam keluarga yang kecil. Di sini juga boleh, dan di kawasan ini juga boleh anda buat pertunangan. Saya difahamkan Mr. Tom cakap ada juga aktiviti pertunangan dibuat di sini. Terus tinggal di sinilah. Lagi senang kan. Dan tilam seperti ini simple, but bagi knowledge Mitch suka keadaan seperti ini. Ya, simple yet perfection for family getaway, weekend family getaway. Dengan adanya living room seperti ini, boleh santai, relax, away from a busy city of Kota Kinabalu, kan? So this is the place that you should consider to visit with your family, ya. Selain daripada pergi hotel-hotel. But for me, staying in a hotel and staying in this place is totally a different setting, ya. So dengan adanya veranda di bawah ini, awal pagi kita kopi-kopi, santai, relax, malam boleh karaoke. Jadi jangan kasih lama. Mr. Tom bilang this is a place where you can get peace of mind. Miss Lulu also say that inilah tempat untuk kita beriadah bersama family, untuk mendapatkan ketenangan. Dan inilah kitchen dia, memang komplit, ada stove, ada gas dan sebagainya. Jadi tidak perlu risau. Dan bagi knowledge Smith suka konsep begini, supaya dia akan jika ada satu family datang di sini, dia akan create more bonding with family, ya, more bonding with family. Dan kita teruskan pula. Ini adalah baru dalam proses penyiapan di Kebun Atuk ini, di mana according to Mr. Tom, dia buat platform ini atau veranda ini untuk kita santai, kopi-kopi, kan. Dan di sini juga kalau malam boleh tidur, mungkin pasang satu kerusi malas di sini, relax, boleh tidur di sini. Jadi again, plan your time, plan your holiday, do visit Kebun Atuk in Telipuk, ya. Dan apa yang bagus di sini adalah di depan itu adalah wet kitchen. Dan dia punya wet kitchen, apa yang Najmi suka adalah dia besar. Bila sudah masak, makan pun macam ada dewan. Dan apa yang istimewa di sini, kita boleh memancing. Kita boleh memancing, ya, memancing ikan kelepia. Ikan kelepia dia pun besar-besar, ada 2 kolam. Jadi bila pancing, timbang, mungkin adalah charge dorang apa ini, Kebun Atuk atau Mr. Tom akan charge untuk ikan itulah. Dan this good concept supaya kita juga alami quality of agrotourism yang ada di sini, ya. Kita pancing, masak, panggang, 3 rasa. Lepas itu sudah masak, sudah panggang, di sini kita membuat santapan, masakan ataupun ikan yang telah dipanggang luas. So just imagine kalau kamu ada family yang besar, 50 orang, 60 orang datang di sini, spend your time bonding with your family. This is the place, ya. So this is Kebun Atuk in Telipuk. Jangan lupa tonton video ini sampai habis, dan share, like dan sebagainya. You are awesome. You have greatness in you. Let's support Kebun Atuk. Let's support our rural tourism in Telipuk. Knowledge Mitch. Take care. Stay safe.